Hello ripengrang, nisoenggipa sakantikon angni video-ona rimchaksoa. Da·alni video-de angni jakchisgipa ulni bag-ko anga na·simangna mesokatna am·enga. Anga da·osa first ulni bag sikchenga. And then socks-rang, and then sweater-rangkode sikenijok, indiba anga bag-kode da·oha first sikchengenga. Time man·o man·osan, anga basakoni sikade sikengachim, indiba time man·o man·osan on·ti on·ti dake sikenga. Uko anga na·simangna mesokatna complete ong·kujaenga. Pulrang, bibalrang tekna nangkuenga. Bibalrangkoba tariajokona mo, bag-o tekna. Na·simangna iako mesokanggen, na·simang ga·suja ong·oba video-ko joljol niangaibo ne, hai. Ian ong·aha bag. Ian ong·a. Uni ja·mande iano ong·a ia. Ingi bibal taria. Ingi bibal taria mo. Iako ia bag-o teken. Ia dake mona. Ingi dal·e dal·e mona teken mo. Aro ia ong·aha slingna mo. Ia. Ul on·tisa ong·manjani gimin, ia gipok ulkoba sikchapatjok. Iaba dingtang design ong·aha mo. Namaiaha, anike sika. To anga sike mesokanggen, na·simang niaibo ne, ia pulrangko tektoken anga. Ia sikgipa biji donga, ia indiba indakpile dal·data, chona chonaba bachin galtokjok ma·sijajok. Uni gimin anga ia bijichi siken, ia dal·gipa bijichi. Ia jaknide ong·aha. Da·ode ia bibalrangko tekenok iarangko. Dal·e dal·e taria bibalkoba ia. Ko tekenok anga. Ia teka ong·aha ne ripengrang. Ian ong·aha ripengrang angni bag. Angaba da·osa first sike nia. Sike nikujachim. Time man·joko man·jokosan sika. Basakon sikade sikengachim anga indiba complete ka·na man·ja. Mainonoba time-rangkon man·ja mo. Basakoba time man·o man·osan anga sika gita ga·akaijok. Silama silnakjajok ripengrang, angni bag sikara. Silama siljajok ka·sapae comment box-o aganbo. Changjani kridai alamala da·tana jakkalna mamangsan. Namaigen mo. Inde bajarrangchi re·nade, maikobarang sike ra·nade namaigenok mo. Silama silnikjajok aganatbo ne comment box-o ripengrang ian ong·a. Angni video-de ian onasan aino ripengrang. Mitela sakantikon. Bye bye.